Puolevallaali sangikkaanni meeraanermi titimersortarnissarpisaajaqarpo angayoqqaalli kisimiittut ilaat timersortartuutiqarnissamut akissaqartuaannanngillat timersortisan akissaqanngina meeqaq timersorusuttarpo pingas taakuat angailli inuujo sisamanngornermi qanoruuq isiginnaarluarisim Se päätti pakunnata kingussiup näänäni, nuummi politiinit ulepititsekisok, tässä lu angut kunnusaan simäsutut, tukutsiaaluak simäsutut lu politiinit, pesinne kahto, arfiningommat tiusaan raana mikionna, tronning ingrib ne paksimäyssyöni, tannikut ne päätilinut immikohta arfimi äitimi, pingitsäisäsumik unitsinne kahto, tannikut ne päätse kahto tuangilak, Nunatsinni tarnimikkut nappaatiqartut niihunnerut missaanniittut nakorsaatortinneqarlutik ataamartumik katsorsarneqarput tarniku nappaatillit ineriartornermigut akornutillit inuillu soorlu pissutimikkut allaniit naakkitsaanerusutut nakorsaniit nalerneqarsimasut hornerufforut sinnerluit pineqaatsinneqarsimanerminnut atatillu pisortaniit immikkut nakkutigineqarput tannimikkullu nappaateqartut pinerluuteqartut amerlanertigut puuallaqqanerminni pinerluuteqarsimasartut unnerluussumit Mort Nielsenmit maluiniarneqarpuq tannimikkut nappaatillit ineriartornermikkut akornutillit inuillu pissutimikkut allanik naakkitsaanerusutut nakorsanit nalilernequarnikut pinerluutigisartagaat assiingitsutiumerneqarsinnaasarput De er dømt for rigtig mange typer af kriminalitet. Der er både vold, grov sædelighed. Binerlutigisartagaat assiingitsutiumerneqarnikut sorlunakuusernerit pingitsariinerit takkortut inuarnerit asortserinerit ikuallaanerit ammalusorlu tillinniarnerit tarnimikkut nappaatillit puuallannerminni pinerlunnerusarnerat unnerluussisuunnerup maluiniarpaa Det er sådan noget, hvor at man bliver hissig. Sorsluarlaan ikpisuqartillu kamassalersinnaasarput puuallannermilu iliusaqartoqartarluni tassa pilersarusiuraajarluni iliuserinninnerungitsut tarnimikkut nappaatillit pineqaatissinneqarsimasut katsorsaaviannut riskaawimut inissinneqarsinnaasarput Inuillu sakkortuumik pinerluuteqarsimasut pissutimikkullu allaniit naakkitsaannerusutut nakorsanit nalilernerqarsimasut Herstede Vestarimut inissinneqarsinnaasarlutik allalli tarnimikkut nappaateqartut aamma aaittimit aamma pinerlutunik isumaginnittoqarfimmit nakkutigisaasinnaasarput Og der har vi altså lige nu over 140 af de her sager Tässä sudit 140 tinnerluit nakkutigisaasarput Pinakat sisutasut, katsoksaksin noin, parin niin näet asingit tullu suri, että siinä on nakassa nähsyt. Tämä oli kulkutaiset sinut. Tämä on ollut asiakaisessa taivuutta kahtu, kulakpa. Kanoo asiakaisen kaarajakpa, semmin kahtu semmut, tunga suta kahpuk. Puolevassa oli sengit käänni, meidän on mitään, semmin sotannissa, pisaaja kahpuk. Anaanamulli kisimiittumut meeqqanut pingasunut timersortitsisaarusukkaluartumut tamanna ajornaku soorluinnarpuq otereesissaangilaatit anaanaquna meeqalutsisamanut kisimiittuuwaq meeqai marlunniit aqqanaq marlunnut ukiuqarput naiyani meeqalimi timersortikkusuttaraluarpaai tamannali sinnattuinnaavoq timersortissan akissaqanngina meeqaq timersorusuttarpa pingas taakuat angailli Seria Andreasin torsaisutut ilinniarsimasuuq maanalu meeqeriummi innerilani pisartat tullarsortaatut sulilluni qaamammut ningaisarsigaangami kiligassat tamaasa akilerarlugit 3000 koruunit missaat inuutsissanut allanullu atuassaai kisangoruttarput arsaannam soqutigisallit ornigutsikku sukkaluarpakka skuusaqanginnam ilaaqusunngillat qarleerasaqanginnam ilaaqusunngillat tamak tamaasorlassarsuutigalu illiluan atsernaqarsinnaasi Atsersin pisineesinnaanginnakki. Edaan qiasunngunartaqa. Pingaanersiuinaq alaanamut kisermaamut awaqqunaqarsinnaaneq ajorpor.
Я сакаагангиттоортут исумиккут аннартуумеққартоқпагут
am da sjung kjuder ane ki diusis at susin na nors at kaptoslut si tesan at akasing isa ane ang yung kaslo pagkatasin na kano dum nisa tesan ko ti ano so ay kundi sa ni ma sa yung fishak tesius ay kaptusak kasuit Asiani sulifissarsiorsutut allatissimasuupput Asianit qaqortumut naalakkersuisuni ilaasortat marluk qaqortumni ippassaani innuttaasunik ataatsimiitsimmata qaqortumi mittarfiliassatut pilersaarutiineqartup kinguarsarneqanginnissaa sulissutiineqarnissaa naalakkersuis suilittaasuata neriorsutiga Yoot Nadikkersuusunimi ilaasortat marluk qaqortumiimata mittarfissap oqulusarinaqarnara initusimawoq qaqortup mittarfissaat piviusunqornissaa maannakkut ullmarluinnaa maaniikkaluarluni nadikkersuisut siulittaasuat uatusaasan pingajussaa ukiamut qaartitteqqaarnissaq oqaajartuutigaa qaartitsineq siulla ukioqmanna naatinnagu pissasoq mittarfiullu tuutusin attannimi nittannimiluuniit toqqaartineqarnissaa pissa soqnaalakkersuisunit siunnarfiinerarpoq ukiimmi qassit tusaleqparput kuyataani mittarfik maal pelkitaartiqissis ui meeraas kiisaqqersaale ya kuyna naalakkersuisut suliffaqarfiutaasa silskaapit алингаасилэрсуоқтаасиннаанериса саниатигут санаарлорнэрмут исарфалтаалиинэрмуллу алингаасаатеқарфиуп алингаасаатеқтаасиннаанера эққарсаатерсуутинут илаатиннеқарпут санаарторнэрму исарфаллатаалиинэрму алингаасаатеқарфик аам тиссут алингаас унингаппут илаи тааккуа арлаатигут сиунертани ассигитин аалингерсумин аттуумагилэрпут тааккуалиинни атернеқарсиманнэрпут суутаа уунга миттарфим атернеқарсиннаассиннэрлла qaqortumi mittarfissatut pilersaarutiginerartoq kinguartinneqaqattaaqersimaqimmat inusut praktikkappissaaleqinnerat innuttaasut massakkut isumalluarnerupput oqiliallasqaagut aallariartertaf ungasillagaluarp kisia iniyuaqatiginkua taan iluaqitaasqaa soornami upperiwakka aanneriuppunga oqallisigisarpigiusungortsaga inatsartut ukiaa ukiakkut ataatsiminneranni ukiup tullianut tassa 2017-nimut aningaasanut inatsiissaq aqqutigalugu qaqortumi mittarfiliariniaq ilumut piviusungussanersoq qulakkiarniarneqartussaaru Nadarafim i New Hampshire mi Amerika mi presidenti mo qinersin si oqullugu partiet sassartistassaan qinersin mi demokratini Bernie Sanders ayuwaavoq Thank you New Hampshire Republikanerini Donald Trump ayugasoq. We are going to make America great again. Samerlusoq Bernie Sanders qinersisut 60% si qinersimavat. Damadilluni Hillary Clinton ayugaffigara. Clinton ni minia 30% sin qinernerqarsimavoq. Together we have sent the message that will echo from Wall Street to Washington, from Maine to California. Pegatigilluta oqariartuutiqarpugut Wall Street simit Washington nimut Maine imit California imut akisuasussamik New Hampshire mi angusat ayugaasun taakkunungamarluussunut qineqqusaarnerma ingerlariaqqinnissaannut aallarniutaalluartussaapput taamaattoq qinersinermu tamakkiisumut sulilu naamassinngitsumut sanilliutissagaanni qinersisartut tamaani amerlanngillat We are going to do something so good and so fast and so strong and the world is going to respect us again believe me ima iluartuliortigissaagut ima sukkatigisumik ima tullu sakkortutigisumik nunersuarmi ataqqisaaleqqissalluta upperisinga republikanerini Donald Trump qinersisusiu 30% pissarsiarismavai
Under midlertid reninderet 16-11% sin natud. Kanorok, isiginak at teknologi at orsu, isiginakpat, tas uklutin i teknologi, nutangwa lutuin namat. Imami tekniki kut siwayar tortortigak, asat nikorfan narsuni, ingin sesuarsinalan nikusuni. Teknologi nutak, atsat akusu, tupigusun nangitung itok usumi, ala katsarpaput. Uku ingin sesutakuin narsugit, bisut tuakatsigitutut, isikokakput. Tämäni lähti, tiimertti kuningatin nähtävä hengästäkätsikipput. No anna on. Teknologi on nyt tämän nähnyt sinne tekosäädöksi maso, tupikin rengit tonne ajoppa. Tupiku se takpan. Ima inuja mehtäisu isikin sakput, että se on tohkakin nyt. Tämä on minä kasvattaksi missä pöydä unan teknologi nyt tarsuna. Teknologi tänne nyt tässä on sekpoot. Tässä käsulik ne kohva figaluku timip okemaisuus akutti sukaluku akun ne kaktaktok. Neli nasumme ima ingertaa johtun ima sohtessa suutelu pisuttuanne ne kisenne ingertaa suutikin rahsinna ima sillä annarissa johtun sillä me ima lunneen. Tässä ingittun adonna rahsinna am sorunne me usluinnamme amma engeltetituilla adonna kaktaktok. Ingerlaajuutigaluni aamma nipilersuutinik tusamnaautigina qarsinnaavoq nipilersortarpa aamma sekpoot pinnguaraluu atornaqarsinnaavoq kisianni aamma pitsorluttut atorluarsinnaavaat jeg har betændelse i mit blod så jeg har svært ved at opbygge mit brusklag i mine knogler eller i min aga aseru donrapoq tama tumik nehussenni nataqquriornissaq eornakusoopoq kitsimik kisarnerarnermik taanerartarpoq Tämä internetsikku takulorpaa una. Tessemi isseviä käämmittakak uennut, granmontsööritut, sudinindut ja konnut tämä saaremi. Pisijärikekku nuennaa kaara. Tässä muuhtaa järjellä ajoppien. Lekäsytiäli ulu, joka sytiäkiläinen saaput, kulahpää tässä suuku. Nämä nakutak afnoppia subkakaniit, sahtisemmat. Kasunatu ja luhki usin noulahtukut nevnakuta kuningiluun tönnä kahvinok mahsunit ässähtisessäni. Tämä kuli pilaksin näit sille mut ilmasaut siussuussuu sakkumin kakaatlissaak. Tässä lukanoo unnus johtuessa mannyasi.